yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyiko yarungiya igati yobokorera bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera Chinsa 11 chamambya gweka Chinsa 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumu cy'ubusongo ase nyumba ya All Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku Chinsa mu kire cya Kisii Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira aramange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenya egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenya nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kera nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo magongo yone nkabwena arthritis, nkabwena asthma, nkabwena pressure, boiga na maro yanda amanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi Twatire kuma maine twatire kuma Keni Uhuru maine otire kuma Etuka yo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu cy'ubusongo iye konya ebintu ao aseli kulidigo kona nk'umubuko mkonya bale ebintu by'ubwoga kibuna bono amabati kuri wasite company ao emisumari y'ekingenjo cyonsi cyicuma cy'ubwoga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwoga kuri wasite company ao egati y'ebintu binde binge by'ubwoga mwigo mbabwachi boards buna kiricha MDF egati y'ebintu binde ebinge asinse mu y'ebintu by'enyumba mkonya bale mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigikire cy'eche size ao mbabwate chitangi cy'echize ao mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekingeni kuri wasite company ao amasi ya mandasi kuri wasite company ao aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotomeki All Superstores igababwa tobokorera buya chingatoko bule bintu asetukeye mpwate customer care ebyego segasigera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igababwate chigali ekyo chikokora obusombe busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igobagotoka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cy'Kisii asamange bakeresi mgwetera sete namba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera sete namba 0111161502 All Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wanchumurano botko buya boritkeriga liye Jumanne tariki 29 cy'umutinyiga oikomi mwaka wiga abariki baito bamangana majani go babekire kambi kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi kwana kingu chiro kanyora ase nkira ya bene nyuranga boy gort koria rero nigo ekina ekyukia begetiye bosi obwike gambero kya miliman locots kemubwaterenetie oyo kabeire no mokonyi bo murayibwensi ya Kenya muskeriga gashagwa nigo gya chakotegerwa inse yabana kibina batatom namanga berga kwana kigwango kwargania ase Ekeonga Chinsa Ibere cyobutko rero nkuru kwa Kevin Onkoba kurwa sensemeria yemanyererio niga kurwa Wilson Makori kabana into ikomole
Ritko liarero nigo ekina ekigigetigwe busyo bwe kigambiro kya Miliman Locals kya Nyakoba kegotegerwa kemubwaterenetie omuyo kabiro mokonyi bo muraibwensi ya Kenya Moske Geoffrey Rigad Gashagwa nabo korwa sensemelio kumugera Moske Gashagwa nigo babiro bagotamna tabwati momocho andonsi egento boigo kia abana chebina batatu ababete bagochoro gotegerra ekinekyo Nyakoba okwanira iguru yenganeyo nabo nigo ayagocha magega yo Moske Geoffrey Rigad Gashagwa wako isiko amone bunge ya Senate Litalia Professor Abraham Kithure Kindiki Nyakoba ligwetigwa gochia koba omokonyi omuya bumuraibwensi ya Kenya egento boigo Gashagwa abereka gotenia ugotiane ukwaye arabati uru nigo ruwariganirwa n'umurikito Harun Ototo Ekina kibwatiranitio kurusi wabezi kwa mokonyi bumuraibwense Moske Geoffrey Rigad Gashagwa na boigo gochoro kwaye omuwasiri bubonende bweme Moske Professor Abraham Kithure Kindiki kwirali bagaliaye nigo giachaka emambi ya rero ase kambira kanana mucho Nairobi chinsemo cha Milimani challenge the impeachment for violating his rights, seeks to have that impeachment vacated. Posio bwa wanachebi na butatu Justice Ekeonga, Justice Anthony Murima na boigo Justice Friday Mugambi omokonyi bumuraibwense oyurusi wabisi Moske Rigad Gashagwa nigagusabeka kambiro gotenenya ogotiane kwaye Professor Abraham Kithure Kindiki na boigo gututerwale okurusi wabisi kwaye kolengana Gashagwa nigo kurusi kwaye abisi kolmo Micheli Chiko na endereta iribaga ndiyo kwegerera kubwatakana no kurwara kwaye chingaki emirobeli yo komurusi abisi yagenderete ime ya Senate Not refer to the court as a standard case or an incomplete case. So it is only the minimum fairness that we should have. But may I say something on the issue of time for these elections? That time not be the issue here. Advocate Ekeonga this down. Boigo nigo abawakiri bae Gashagwa bakwamereria ogochorwa kwaye Professor Abraham Kithure Kindiki asogotabuna nigo murobeli uyu oyeretiwe mono na sengencho no ena bana njiti bairibaga lyo kurwa birengere byabo wetera somurobeli o public participation Moske Gashagwa nigo boigo amereti getambukiro kyo mokonyi bo mona chebina omonene musubatu firamena mwiru korosia ekiombe gosepenji yabana chebina batatu abo magega yaye bana jete na koene kebuna chasiromena mwiru nigo aimugetie getambukiro kilichiko na igo gutugutirare ogosaba kwaye buna abanachi ebinabo berusie ase ekinekyo nanyinabo nigo Gashagwa aikirie kina bosio bwikigambiro gyo kwamereria gose Court of Appeal elikogania abanachi ebinabo Ekeonga Anthony Murima na Frida Mugambi kwerusia ase ekinekyo Aaron Ototo Nyangiri Getembe TV Right imbya munasano murikito Harun Ototo na rabote ruwasenchera yobo ikirano dokorana ase county ya Kisii abanyimbo nigo bachakire obutki kubwatkana munekore kyumwana ekengwerere Nyakoba gotoka mbarabare amune para kale eboxime asensemeli kinyoro kya Nyabisabo ebunge ya Nyalibali chache county ya Kisii korengana amona amenyi bensemeyo nigo babo kemambia rero na konyora ekengwerere kyo gesire cyuma buaye nabo kebekire eboxime egento Banyakoba bagwichanira kubwatkana amone bikore bingamune byo bya birikwane kigwa asamat kamaga nigo babere bagogikeria ebikore byo na kuboria onde bwensi okorete kore keiga Nyakoba gwesoke chingaki abanyimbo bachakire obutki maega yo kurusia umubere gwekengwerere kyo goika ase enkendo nigo Mugambi korwa asensemelia ya kerera Nyakoba gwesokya na kuboria babiri korenda abana babo namona abanyaruka rigwetankurwa se bikore bingamune biga gosoka gocha gonkonyora twanyora n'umwana urusirio tugutire para akinonye no yokore taria Nyasaye tatu rigore igorokero monta musabire tairorera rigosora kinandi takwabirukebekeria ari gwanchanyora umwana akonye no mbali bachandikite bakuri umwana bari kumugori kibesa akia na matemu amane mwatorete nandi mungocha kubeka mu umwana onde esa gokorera gasi yaye nandi boni gatutagete no abagambi baito mocha moroigente keganga ayatari mangana abantu netenye bisabo bonse bibachi ne bibande byabo no ne chipago eta no nyetari chipa naboranyo n'abana baito kuri nyomba ntokomanya katika tugikirigente kemono tokana ngakero monta kure nga uwi abangina twakana nabagaka bambia ikomnebere nanyarali simye gwakwanga mwana naru ulenjera tena ikororo sesin na unanyaro mwana yo para kana ngaru setuare metienyungu
wiki 5 iga na twakera polisi ya Ibeno bacha rinde libanya kwa bagatokonya sobotuki na ende banyaka bakwira mubiro yo ase nkendu na obotuki mboga ntako kwa bagokoreka bono abaiboli gotoko batainga no mbono mna erusere ntambe iga muri ndabana baini na kero kende kwa nyaru mwana wanyarira matamanga buna yo mo letema como te bitanya kwa kore ngabune kyo kare serikali tete magana ngabuna ine bikore bire banya kwa bakuri koko mo kubere tambo kare na kubwa mono na ene bibilia nyene ne kanto goita igo abaiboli muri ndabana baina se rusere ntambe inde ya baisika baino ko nyonyora matamwa ndonsi mo advising anya kwa bakunganya Mwanchumura tukurena asensemo yechisemi chingaki aborokigwa bagendera tamuna matemu abo a KCSE na baigoli akipsea itkolia rero nigo egati yaborokia korwa Ask University banyaka baguchaka omugirobo limurioka kubwatkana munakiria baganitie serikali gochia kubamenta emishahara yabo kubwatkana amono kuigwana wa CBA babegeto mwaka 2021 goiko mwaka 2025 korwa achinsemo aona mono korwa ase county ya Kisii ngigati ya aborokia baiga korwa ase University ya Kisii banyaka bagwesokia inse yoboraibu ya George Andima oyore omuriki wekiombekia uwasu korwa ase orosagia rwa Kisii asabereka otamna nigo baguchia kugendera amono mugiro goike serikali yaberege kuigwa amagani yabo. We shall never be divided. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong. Go and teach them. Go and teach them. You cannot joke with the people who have gone to school. Lecturers have gone to school. You can't kill them. Go and teach them now. Hey, we have refused to go to class. Go and teach them. That you are scaring us with the sacking. Dons can teach anywhere in the world. Don't scare. We can teach anywhere in the world. You don't scare us with sacking. And we are very few. We are very few. Dons are very few. Unacheza na sisi. Thank you very much. I want therefore, as the Secretary General of the University Academic Staff Union, Dr. Constantine Wasonga Opio, PhD, LLB, LLM. This is just the second. Usually for our CBAs to be implemented, we must go on strike or tight. This is only the second. There is another one coming. After we have agreed, there will be another one where we'll be differing how they have sent the money to our bank account. Then another strike is coming where we are going to differ about registration of the CBA. Know these things. One of the critical issues was the basic salary, where the government had given all the others, state officers, public servants, an increment of between 7 to 10%. So as part of the public servants, we had asked, why are we not enjoying this? So finally we told them, it's either we go and we negotiate on this, we also have the same benefits, or we are going to withdraw our labor. They thought it was a joke. We went ahead and actualized the strike. After the strike, they called our national official. Mwanchumura tukwirana asense mwina boigo asengana tugenda kunyaka boto kubwate kurwa gatika kiumu cy'obosongo ari abereka gutwikira kinga kimwe kiga gongo manyugwa muna nigo omurundi ya mobwe gari aina ya Mark X nigo outiri amakweri mayagaya abantu abarenge amunekirianda egetinde kurigia ko yatongia mayagayo murundi yo watebekana gutuma abantu babere oyomo gose abantu babere kurwa ase ensemelie parene kurajok vira na oyonde kurwa ase ensemelia ya Denmark
ipare enene korwa asensemeri ya nyamataro kugenda makutano egento kenya kabagikwira abanyimbo wikirana asensemeri muri okamne nchiremo yo konya omusa yugose omurundi yo gwegari yukorende orabote rumancho muri ganto ganda kunya kabato kubwateria amono muri kito brand sagini sena tokorana asensemeri county Nyamira nigo egati yamenye kurwa senseme yo bagenda kurwa ibirengerero kubwatkana amo nengana eyabe tege gukwaneka muna nerebuya emyaka yoborai komento kurwa 5 gwike 5 nebere egento boiga bamenye kurwa se county Nyamira babiri bagwasokia na gutuguteraren okwana kinga kicho abange nigo babiri bagotamna bibaga emyaka yibwene komento kurwa 5 gwike 5 nebere ebwene to kyani gwa kurwa 5 gwikano nyine emyaka 3 engane yo nigo boigo yanya kubake gukwanirwa amono okitutu masabo muske Clive Mbane gisairo natukumanyigwa no muri kito Fred Agari watekana no muswada uyoba gokorentwa asebunge ye seneti asokomente myaka yoborai kurwe 5 gwike 5 nebere nigekerengelie kiga kigenderete korenta ebirengelio ao asabange barorekanire koba mamincha na kugania emyaka yogo keigwa gwike 3 gose ene bagokwana na Getembe nigabange baburirenga nigo barachandike na mono asabarai ababe Marieta Nyangoya kurugitutu ya masaba nigo tukumetigoro yo muswato yo gochabungo chenjiri chiko ngomonta agambe emyaka 7 abantu bande bachandegete isiko buna bana tosometi abana isiko bare mbaranyora gasi omuntu atagitaga ambe baka gotera sikero na abana bande bakotera isiko igo ndika abana bakanyora ibirugo anyarikana ichikeri ndichenji kuna ndiri bwante koira na gocha se myaka 3 ikiagera abantu bande banyore bagani uko noko gotera se birugo geriga mpinge gendeke infrastructure way possible ntebenga emyaka ikwansa tutagere konyeke muna bakenya ira ne myaka ene muna America ikiagera emyaka ye sabago kwana stili ye 5 tobaete wengi wana tusumbua tose ko choro monto se myaka 7 oyoro monto mobe ato chande bakatogoti kunyarikana pia kiagera no ini myaka ye bamenyire babeira se government igabona igatogendereta twachandikire egento barigirete ni mishara yabo na kommente ibintu byabo bari gotokorera gasi ekibata gete bachikokora ndu yugo gwika punge abapunge bayo oyo koyoetia akinga gerete ngaba Kenya bonse pigo barigirete tole maiso igo tuchandikete no nyembono myaka ebutoru kwanse ebe no enene ekiagera bato chandi tena ndi myaka ende bere guchigoro igera bari goso ekogera no renya eni myaka ebere yarire nturarwiketa keire ingakina ra kommente ibintu takoragire itugwento gokora tunyore nturu jagira tumumanya na bagwento gotebi ibintu bindu etanguru kwedwa dio moyo ngeli lakini mono manyakane tuna political penicillin ukekere naland foid government ye boni ga ya Kenya n'abantu abachorire baye igo bagokora ibintu anti-clockwise emyaka yobere bamente toko subtract kuruse emyaka 5 they need to go for 3 years bakogenda for 4 years Kenya angie kikira kibako kibata comment myaka ene they want to abata comment myaka elinde baendere go suppress Kenyanism kurende chigo ikago 2027 tufagie what wende nyumbani tupate new leaders abantu ababoni they are drunk with power agokwana asomusangerekano yo mase wodieri gomo bogetutu masabe county ya Nyamira mujumbe webunge ya bogetutu masaba muske Clive Mbane gisairo yumanyikanete bunengoko nigo igamo kire karangere kigiye seneti asokomente myaka asate birenga nangambu ya asemyake yo gokeigwa goikene actually ya enkonyarekana emyaka ya president umujumbe governor etilimbokere myaka ene ekekyo cha bakore myaka 7 gwasi niko bakore myaka 2 ekeruiru witu gokorera abantu igasi sio wingi wa myaka America umuntu akora myaka ene yo elinere nsenene pi intu ekenyoreke togoruka Kenya na utagete myaka zaidi ine inchira yo koreta ubukurumi no boibi na yabantu abataka bagendere kukandamizo bagendere ko babataka tigitane ike bantu basubira kare gasi baende kero monto akore gasi nengo ka kore gasi kinkori botere Getembe kurwa sebunge ya bogetutu masaime county ya Nyamira inchen Freddy Agari right ndio mwana sana muri kito Fred Agari oraboto na rogotoikia ensemigen tangani Ekeonga Chinsa Ibere korende kwera na mange turachinya kabato kwariganiria egati yabo umurundi yoyomo outia amakweli maega yogotuma abantu babere korwa asensemelia jokfira na boigo Denmark Toskai
Enokem Agrovet nigo yabere nambayemo asogo koneria amaryogo ne chindagera chitugo asoro ngurugusi ne chinsemo chichitanaine amangana mayanaya bono ba mentre obokoreri bwabo asure nkoni bari chindagera chitugo na supplements nkoni bari boigo amaryogo yetugeyega nkoni bari chingokom na maryogabo nkoni bari amoyo na folia feeds abo asibako amoyo kurwa chikampani ao asingincho yebimeri byao nkoni bare chinyeke chikibando naboigo ubutu bwechinyani ao nkoni bare ebicucu by'eritkerimo kurwa asa chikampani ao nkoni bare embegu yechieri ao abwasi bakora artificial insemination nigo bagutoka asumucu busongo eduka yabo enene ere angena market Plaza nabukuba kiresimi ase namba 0115318887 urusegerunde nigorore mbarabare namabuta ashal yankuruko Falcon ase namba yabesimira 0113388513 urusegerunde oronene nuru ya ase umucubusungu ndolyarugutuka ase ensemo ya jogo mbarabare neskuru ya jogo kuba kiresimi 0740186688 Enokem Agrovet Limited ije numusanyo. Right umoncho muri akaribu naenda senseme Ekeonga Chinsa Ibere ya kabiri ne amwelio abwasto kwendra amone ngana gose enkwana o igoro ya alienya kabaga gosanya kabako nekigwa obutko bwarero nigo nkomanyigona nigo umurundi yomo wegari aina ya Mark X nigo autiri amakweli mayaga yabantu abarenge amunikirianda eketindi koligia ko etongia magega yo umurundia gosemaga umurundi yo gotebekana gotuoma abantu babire oyo mukuru wa asensemelia jokfira nabo igo kurwa sensemo ya Denmark ipare ne kurwa Nyamataro kogenda makutano nigo egente kyo nigo kinyakabage kwira abanyimbo goikerana limorioka eligo konya nonya asebanyora chinga kichinkongu igoro yoko ne kinga babiri bagotoria omurundi oyo bwegali Zimewaka yenyewe wakati kwanza yapo ndio wakati yoyote hizo ni zimewaka yenyewe wakati
Wanchumura chinga kia genda tukani kigwa kurua senseme yo ni go tokwirana guika ase county ya Nairobi. Mulikito David Bogonkonyo kangi ni ga gusini ga kumanya kurua asense muna ubatkana amo numusuada oyo orengete ochikwana kinga emyaka yobura ingo chire comment kuri tano guike tano Ibere nigikati ya ababunge babiri bagukana gutuguterare nganeyo egenta bange babiri bagotemuna nirubuya eserikali guchia kurigereria enganeyo nakwana kinga emyaka yobura ingo keigwere korende tali okomentwa Richiko gose constitution boigo ekatiba ya Kenya nigekuru alibagabene lya ondegwensi yokobol chukura goso abisia se myaka 5 moseneta cheraligei nigo aligeti kunyara kubakago chenja gose korwe birengereri bya ebene ligo chiko chenja ekatiba cheraligei nigagoteba buna ere nigaro chembuya emyaka 5 nyara kubage komento egende myaka 7 asondegwensi okobol chukura anemono numo president mo seneta boigo na babunge baswabisi ase myaka 5 ne Ibere bono maiga yo bubungo yo gosomo seneto ikure county ya Nandi kunyara kubaga kubika ibirengereri bya ebene goseteneni ababunge korwa asomolengo lyo Kenya kwanza nigo banyara kwa bago esokya asobunge kigima ase banyara kwa bakumugikelia na kumukanya na gutuguterale buna mubungo yo gose omoseneto yo ibirengereri bya bwate mbali ko chikunyara kwa bakubyanchirana mubunge bwa constituency ya Buhuri rindikiri mugambi tukalia lero nigo neranyara kubaka gutuguterana goteba buna ibirengereri ebyo nigo birebibe ande bitatakeri koba ibirengereri byo mu Kenya. And we are here to let people know that that is not a government bill, it is the bill of a private individual. The information out there is that created by this bill is like it is a government bill. We are here to state categorically that we have consulted the executive, His Excellency the President. We have consulted the Speaker and the Majority Leader of the National Assembly, and we are all in agreement that those two important institutions, the executive and the legislature, were never consulted by the mover of that bill. It is purely an individual bill, and the government has nothing to do with it. Homo bunge Ogishugi Dopat Githinji nigo banyare ko bakagukana asanyare ko bakagoteuna barabwo mbayo asongoro bilyo yo huna barabwo ikiama kende tukanyara kubage kwa amberense ya Kenya that any bill that proposes to extend the term of the president must also go through a referendum. So Kenyans, in the unlikely event that this bill passes through the Senate, which I believe it will be a very big order or a very big task. When it comes to the National Assembly, if it will ever see its light and come to the National Assembly, I want to hereby confirm that after consultation with as many members of parliament, they've said that it will be dead on arrival. Mubunge omogotio Ruben Kibore Kiboigo niganyara kwa kagoteba na koire irabuna murubilyo yo keranya reko bako nyora libagari yaye goso ase fro gose asaba bunge barabo nigo baranyara kwa baguchuba konyutukuterale na koyukana. And on that bill, he speaks for himself. Us as Kenyans, leaders of Kenya Kwanza, New DA, we don't support, we don't associate with it, because even if you are given 5 years and you don't make use of the 5 years, even if you are given 15, 20 years, you still don't make use of it. As leaders, we are comfortable with the Kenyan system and the election system of every 5 years, so that voters get the right to reevaluate their leaders and to see what the leaders are doing after each and every 5 years. Mabungo yo Buhuri irindikiri mugambi boigo nikanyara kwa kagoteba buna serikali ya Kenya tebwati pesa eguchikunyara kwa kegokora chi referendum eligo chenjiri chikelyo. So we want to tell Kenyans and Chelegai, the mover, including the Senate itself, they need to be considerate when they are trying to push some bills that have financial implications. The Kenyan economy is struggling, so I don't think whether is anybody sane enough who can say this bill proceeds to the referendum. You know the cost of the referendum. Kenya is on a cruising in terms of development initiatives, and that's what we need to focus on, not the issues of referendum. Maiga yabono ya participation igose abantu kunyara kwa bakurangeliwa na gotegera amoni acherigei nigo ababunge banyara kwa bakana bange bagotebabuna ebyo mbire birengeryo bya ine
oroboti orondo chikunyara ko baro gwetana goika ase bosio bwa babunge elio kunyara ko ba ukwanera ngolpotere Getembe Television ase county ya Nairobi eliataliane bugonkonyo kangi Aitimbia muna sana murikito bugonkonyo kangi kolendo mwanchu muri yokoba ebiro abayigo daktari kurwa sensemelia world fit ni gaikirega igatunya ko patogo so sensemo yoko menyo kuyake bachanu chikoraga Chinsa nye na mange ndachikonya ko kwariga nire murikito Daniel Ntiri nikanya ko bukirana asensemelia ye ward ya Ibere ne chiremo yoko umerana ono mo MC benseme yomuske sivarika asabu atumuruburi o public participation asabu yigo murikito Isaiah Maobe Nyakobo kumerana amono mu MCA ward ya Sengera Bosoti muske pita mukukirio okwanera igoro ya magendero aliyera Nyakobo kirania ase ward ya Sengera Bosoti kolenda sabali bonsi twaboterana kwandikimna eliogine chibichali yagukire andonsi asurunko bakira ngambia mono na to gwakira ngambia mono soko chora kuligire Ekeonga Chinsa Ibere chobutkwale rotos kare koso turi asensemelio kaminyo kuya kebachan Endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment, lots